Cuida la zona, más arriba, más arriba. Uy, papi, ahí queda. Ahí queda. Ahí, mira, que ahí. Voy. Vamos a ver. Vivo. Bien, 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 bien. Tiene su corrillito de guaynaro. ¡Se fue! Tengo que cerrar así. ¡Ey! ¡Ojé! Sí, claro, papi. Uy, está bonito ese setica. Parece como una piscina de arena. ¡Ay! Uf, sabroso. Buena. ¿Cómo está? Sí. ¿Todo bien usted? ¿Lo oigo hablar con Franco, sí? Oh, sí, siempre hablamos. Sí, con permiso. Rip, weón. Vamos a la tuya, papi, a la tuya, vamos activo. Tío vivo. Ay. Llega, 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 llega. Boleta gratis. Ay, papi, ya estoy viejo. Habla. Hey, ¿será que me voy? ¿Será que me voy? Me la aspiro, me la aspiro. Me la aspiro. Estoy pensando. Pensando. ¿Ah? Paso, me hizo la... Coño, lleva el micrófono. A ver, 1, 2. ¿Pero qué se supone que voy a decir? No, yo sé, yo las digo. Nada. Viene por ahí, viene por ahí, viene por ahí. ¿Tú qué? ¿Qué vas a tirar hoy? Marico, yo tiro por lo menos un foul. ¿Foul? Por lo menos. ¿Tú crees? Sí. ¿Por qué crees? Marico, tengo un... No, pero es que sí, ¿Tú cuando sabes tira, cuánto bueno, tengo yo sin batear? cuando tira la reta, compadre. Obvio. O sea, Por lo menos un lo que foul. pasa es que está tirando la curva, algunas le salen, van para atrás y las otras van al frente, frente. ¿estás claro? Y algunas caen ahí. Buena. Buena defensa. 8 años alcanza para tener la residencia. Increíble. Yo llevo 2 y... ¡Ay! Adiós, bate. Y a su barco le llamó Libertad.
Pa' ver. El huevo. Agarra el mío, yo tengo mucho. Ah, no. Agarra ese. Ese, que se lo agarres a él. Aluminio. Ay. La boca le da nada. Aquí por lo... Aquí menos mal no son caros. Algunos. Bueno, algunos. ¡Vamos arriba! Change. Está bien. Tranquilo. Voy a cochar. Sí. ¡El pelo! Me sentí tan cómodo haciéndole swing. Papi, pero se vio bello, pues, pero marico, como que ¿lo pusiste? ¿Le pusiste? ¿O no lo apretaste en el momento de...? Oh, mierda. Ahí, ese, no te eches para atrás. No te eches para atrás, viejo. Echa para adelante. Carga antes. Estoy diciendo que cargue antes. Buena. Who's next? ¿Qué tienes que decir ahí al público? No, tengo que pagar un bate. Ya tengo... Uy, mamá. Bueno, sí, abre bastante que estás cómodo. Corre, ponle a tres. Ponle on. No, quédate, quieto ahí. Abajo. Todavía, eso es toda. Ahí. Qué buen caballo. Ay, ¿qué más? Ya va, y eso, diferentes guantes, ¿qué pasó? Eso es free. Sí, claro. Arriba. ¿Te lo vas a poner ahí? Ajá. Listo. Buena, avanzaste la carrera. Bien, avanzaste la carrera. Orozco. Está medio ahí, vamos arriba. Inteligente. Que venga la tuya. Ponle, corre igual. Oye, eso cayó. Buena, no pasa nada, vamos arriba. Pero qué clase de limituras. ¡Ay! Ah, no. Nos pusimos golosos hoy. Vamos arriba a hacer eso. Ese bueno. Yo solo quiero un poquito de café. Buena. Tranquilo, buena jugada. ¿Pasó? ¿No? ¿Cómo? Oh, ¿te lo jodió ahí? Muy feo. Claro, no boicotó al vez. Llega ahí. Ya completo. Vamos ahí, Cerezo. Termina el picheo, Cerezo. Uy. Ándalo, pañita. Buen picheo. ¡Ey! ¿Ah? Gianfranco, agárrame la bola ahí. Ay, no. ¿Está de dónde?
Envásate bien, envásate. Envásate ahora, envásate ahora. Pole, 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 pole. Pole, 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 que eso quedó. Pole, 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 pole. Ay. Qué buena, qué buena, qué buena. Nada, nada, nada. Espera la tuya, viejo. Ay. Más arriba. Buena, esa buena, esa buena. Oh. Oh. La cara, la cara, la cara, la cara. Hay dos dados, ¿no? Hay dos más, ¿no? El tuyo. Y el primera. ¡Ay! Ah, ok. Ah, ok. Ah. ¿Está bien, payita? Sí. Más arriba, no te quedes. Te quedes. Cargante, viejo. ¡Pole, pole! ¡Ay, qué buen swing! El hueso. 708, 731, 6262. Mano, ¿y mi funky? Ahí está, güey. ¿Dónde, güey? ¿No lo viste? ¿Dónde me voy? Ahí. Uy, papi, yo a qué echar. Uy, papi, los días de mis días, yo. Papi, no tengo ni gorra. La suya, la ahí, yo estoy. Yo. ¿Eres un solo, viste? Nunca te. Paja. Tiene ¿Qué? más callo que bueno. ¿Qué? No, marico, de temprano que yo fui a buscar a la mamá de este diablo, estaba María o me olía el coco. No, mamá, güey, tú que solo comiste esa mierda. En la mañana creo que ni comiste, ¿no? Por eso yo tampoco, mamá. Sí, a las 6 no me vino. Ay, yo estoy igual que tú. Yo me comí fue un mamagüey KFC y lo repartí con mi mamá. Pues mi mamá pues llegó de viaje, está claro. Y yo. Mala mía, mala mía. Ah. ¿Todavía no han dado bolazo? Ya dieron uno. Ay, papi, no me digas. No, pero él no, el de ustedes. Sí. Los años que vengo a quechar yo ahorita. Y está haciendo frío a esta hora de la mañana. Nah, qué frío, vale. Esto no es nada. Agarra, agarra. ¡No voy! Culpa de hacer eso. ¿Cómo? Nos vemos en la licorería.
Ahí va, aquí 50, ¿viste? El hueso, ¿cómo vamos a hacer eso? ¿Cómo vas a hacer esa cagada, vale? Papi, yo estaba perdido. Yo no sé qué te enseñan los gringos allá arriba, pero... Nada, porque no estoy entrenando yo. Te pusieron loco. Papi, pero siempre sale algo ya. ¿Le llaman el son vos? Llámelo. Ahí lo intenté. Mira, nosotros nos lanzamos un doble play de Grandes Ligas. Está chulo. Yo no dije nada al respecto. Y es que, bueno, cosas de la vida. Sí, ya sé. Ahí está. Vamos, trae, vamos. Bueno, maricón. A los lechazos, ya vamos. Chirinos doble play, hecho para acá. No creo. Igual tienes que venir para acá. Picha mirando para home, está bien, vamos. Sigue ahí, Eri, vamos. Voy a ti, caballo. Ahí, vamos, buen picheo. De palo gordo para el mundo, mi pana. Ahí está. Vamos. De vainita, ¿viste? Y eso que duró un año para tirar. ¿Verdad que estuvo ahí cerca, no? Mira. Y duró un año para tirar el queche. Vamos los dos. En home no dudaste. No, Malvado. Por favor. Buen picheo, Eri, buen picheo. Dame cuenta. ¡Vamos, Chuy! ¿Soy dos? Hay dos A, ¿verdad? ¿Y cuántos van? Primero, tranquilo. Buena. Dale. No, tira esa cali. Ah, sí. Por dentro. Mano, el chamo le hace seco, marico, que vamos jugando por dentro. ¿Ah? Sí. Vamos por dentro, pues. Buen picheo, Eri.
Eri, baja. Baja rápido. Chuy, reacciona rápido. Sí. Sí, marico, chamo, no creo que haya que estirar. ¿Todo, picho? Sí. Sube, Juan. Baja. Eduardo, pásale el guante a Juan Díaz. Cerramos nosotros, ¿no? Vamos a jugar los dos, cerramos con este. Estoy listo, Chuy. 2 más. O una sola. Se me acaban los picheos. Te va a montar en todos lados. Pon ahí. A 2. Ay, asco, Chuy, tira más duro. ¡Ya está! Uf, bien ahí. Lo falló, ¿eh? ¿3 o no? Eri no sacó out. Vámonos, pues. Eri sacó 1. Me equivoqué, man. Ay, que no me la piche por ahí, que la voy a sacar. La voy a sacar, vas a ver. Va por todo usted. No me interesa, hablo mucha paja y no hago nada. Tengo la mano fría, la verdad es que no sé cómo voy a hacer. Bueno. Vamos, Elucho. Oh. We're good. So now, Angel is hitting. Bro. Ponte adelante. Ese pitcher está ahí lanzando la pelota y solamente por lanzarla, así no me gusta. Sí, no te quedes, vamos. Viste, eso es lo que está haciendo él. Ya está cansado ya el pitcher. Sí, no me gusta. Sí, no me gusta porque ahí uno se ñamea. Entonces se va adelante. Ahí uno se va adelante. Nah, increíble. No me gusta. Tiene frío ahí. Vamos, Lucho, vamos, batea. Sí, señores, eso es ahí. Bien.
Ya soy G, viejo, claro que sí. Claro que sí, soy G. Esto es un partido serio, tan claro. Tengo que batear. Coño de la madre, vale. Hola, vale. Trae fallo ese coño madre. Oh. Apretó. Apretó. Apretó el hombre, vamos, Chuy, vamos, Chuy. Chuy. Bien, Chuy. Aquí. Todo picheo por ahí viene, vamos, defiende. Is the last inning? Right, yeah, it's the last inning. We're tied. Probably we're gonna get tied. ¿Ah? Ah, no sé. Sí. El hielo. Bueno, muchachos, jugamos un buen inning. Vamos a venir. Vamos a venir. ¿A quién porque lo pegué? No sé. ¿A quién yo le pegué? ¿A mí? No, yo te... Buena. Eric. Coño, Eric. Ay, yo pedita. Jota. ¿Qué vamos? Ah, bueno. Ahora sí. Vamos para donde el coach, muchachos. Vamos para donde las chicas malas. Eso es. Una foto, ¿qué toma la foto? Los enanos. Di algo para YouTube. Pero nada más, el Miri primero. El Miri. Tito no puede estar aquí, solo digo eso. Tito, para allá, para el otro equipo. No, pero se abran, Llega, estúpido. Muchachos, de verdad, marico, gracias a todos por venir, marico. Para los que hicieron un esfuerzo. Tito, marico, viene de Houston, marico. ¿Solamente Tito? Todos, marico. Yo sé que le echan bolas, marico, porque les gusta esta mierda y pues... Eso es lo que somos, marico. Tachirense casi todos, marico. Hermanos míos, marico, literalmente del béisbol. Este es Gocho. Sí, él es de Mérida. Él es la grita, weón. Y, mano, no. Él es la alita. Por lo que les puedo decir, mano, no se pierdan, marico. Hacemos un buen grupo, marico, y sigamos, marico. Cada quien suerte a cada uno en su vaina, el béisbol, marico, la universidad, marico, todo. Échenle bola, marico, que todos son buenos, marico. Todos, marico. Dale, pónganse ahí para la foto. Claro que sí. ¡Tírame la vela! Táchira. Venezuela. Los ocho me lo pela. Venga, la foto, Chuy, marico.